Ole tunia Photoshop kan tikai chu zuk edit nakha introduction kan zau dingi laimi atam sonin Photoshop hi kan thai amin chu ama longte aman dan hi kan thai lo tika boina kan tong thawi chule tui lai sana AI aswak chem chawi chui AI a chunya ha kan boila lati sile line comment kan pek thai lo tika Photoshop hi kan thiam thau thawa tuli churonga asithai bikin basic jiangtin Photoshop a kan zir dingi chule atlang pithuin Photoshop hi kan mannak chu poster to nak ti pola chule designing kan tikai chu photo editing kan ti zuk edit nak le graphic design kan ti a tool dang mi graphical thon sainya kha va design nak kan ti chule web design kan ti internet pari design va to nak kan tikai chu website thoi akopomi design va to nak khala kan mangi chule a tampi umi Photoshop a hin chumya chunjang ha kan thai tool ding big ti sile industry kan tikai chu hi Photoshop hi industry application kan manmia chung graphic design ra kan mangi photography kan tikai chu zuk pre web ding ti vek post web ding ti vek zuk tu pol rangi manmi kha software asi thau thawi advertising kan ti chongya to anak khala kan mangi chule motion graphic ti pol khala kan man thai mi software asi churonga Photoshop hi kan won zau chiang tika chun rel ding hi atam to ke churonga atlang pi kan man tam mi kan tikai chu ke mai thong ni le pra i si kan na tuan i si kan man tlang pi lai mi laki kan man tlang pi kan tikai chu mundang khali atang kai ding mi ti ka ruat mi pol kha amal malin rondel fiang nak kanai dingi hi to ki introduction a hi chun tampi karel lo dingi amai sabika introduction vel karon rel dingi fala new kan ti document kan la hi to ka recent kan ti mi hi karak tham zau mi pol jiang a Photoshop ka mang ti sila chu zuk printing kan ti kai chu 4/6 inches print na ka simo certificate print na ka simo chule webding vinyl to na ka simo chule YouTube channel a thumbnail ti pol khala khan kan mangi chule mobile themes ti vek pol khala kan mangi film and video kan ti mi pol hi chu video edit na ka toy khalin karak mangda chong pol chu afasi tlang pi in minol pi kan thai ding mia chun photo kan ti dingi photo tia khan default umi default kha 7/5 inches asi chumi kha teng tia lawi kan mai project is zirin inchi ni le inchi thumin mokandu inchi ruk inchi lin mokandu inchi sari inchi ngain mokandu ti kha chu kan du kan ril thei hina hin landscape asi hina hin portrait asi a phei zong khasimai atlun hi a phei zong walakna anoi hi tung zong walakna asimai chule print kan zau asile chu chui print na chun example a immigration a khan legal ti vek kha jiang ha engthau su sein kan to nak ti vek khan legal kha size asi ta thim na kha A4 kan ti sile certificate kan pe kok na kha certificate atung zong ma phei zong ma kan du ti pol kha sila la dingi chule art and illustration ti mi chu ama Photoshop hi software dang thoi kan kop tika chun himi art and illustration khamana tool illustrator kan mang asile chu himi khal kha vakop athai chule web kan ti sile mi tui ka rel zo mi internet website pakhati thong khat zakwa le som kwa tlu ni si thong ni le pasha karlak rongi internet rakmang zo pol chun website pakhat kan ong dingi akapa chongya te tera lang theu pol kha himi web isi and design mi si chule mobile hi yang khra kan mang ti sile iPhone X ati iPhone 10 kan ti kai chu himi poli a themes kan ti kai chu chumia khan mobile rangi a themes ti vek wallpaper ti vek ranga khan kan tua du asile hi pol kha mobile ti mia khan tel su malong te himi khalin aman thei tui lai phone Android mang le iOS mang khalin
a screen size ka bangok lo ronga hi to ki photo mangkhal khan hi to ka a size width le height kha ma te rem thei zia chu kan phone ni dimension kha kan thei a tool tina asi chu chule hina hin film and video kan ti mi hi atam sonin kan mangda dinga kha zum lowi a mangzo pani khatla kan dingi a video shooting kan tua dingi 2k poly kan shoot asile hi mi kha 2k sangi amai sabi ki saran thu kan ti chu khami sangi video lang lani video kan shooting size kha 2k asile 2k in kan edit ding 4k in video kan shoot asile 4k in kan edit dingi 8k in kan tua asile 8k in kan edit ding tina asi churonga mai sabi ka photo a 4:6 atung zong in kan lasin dingi chule hina hin kan thei ding mi chu width le height a umi width tia hin inch le pixel le inch le centimeter millimeter point pikhasa umi chumi pol chu dimension kha jiang vekin kan mangding ti kha rel du nak asi resolution hi atam asi le chu kan zuk kha fal atum dingi zuk kha afia ding chule color mota hin atlang pi in printable kan tikai chu color kan printing sile RGB lo le CMYK kan mangi left tivek chu color mix nak tivek kan mangi chule grayscale kan ti sile black and white edit na kan mang churonga RGB ka mangdingi hi to hi background hi chu amai sabi ka background kan on ve te in black mo kan du white mo kan du tivek ka background color mo kan thil du ti mi pol kha a red ngal thai asinan ne nuwa athleng thei rong a huain ka red ding chu sisela adang hi karel chem chawlo dingi ne nuwa ati sai dewin asunga kan lu thuk tika hiang pol hi ma le na I azirin resolution athleng nak pol le inch kha yang vekin signboard ta kan extending ti pol kha rondel fiang nak kan dingi 4:6 kha resolution zathumin okay ga to ani chu photoshop a mai sabi ki kan thai a tool teng mi zau khalin photoshop kan thamasi lekha pol kha kan thai a tooli chu tuini I photoshop introduction video toy te I kron lo hlom thei mi sisela kalung oi